Good morning, guys. Sabi, aji bi apni khan opor te short video ekta banai ase. Etu alag video nohoi, hoile bi ama Naga na, ama Naga manu kina ghor banai na, pakka ghor nohoi na, kacha ghor banai na kina banai, aro etu kina bhangai di na, etu bhangai kena kina uthabole pare na, etu olop apni khan opor te dikhai dibo de. Moikhan tu ekta purana ghor ekta ase, etu bhangai di kena jaga change hobole ase, side tu change hobole ase. Etu para etu bhangai di kena aman mota manu khan sob uthai kena dusra jaga te loi jabo. To bishi bhari ase, dangor dangor khuri bana la ghor ekta thakishe. To etu bhangai dia ase, etu bhangai kena side para ekta wala side te loi jabo. To kile etu video banai ase koile, bishi manu, Naga manu hoile bi, dusra manu hoile bi, etu ke sai kena apni khan ekta idea lobi. Kali ponsu bi apni khan ena ghor banabo mon jai tu, enaka uthai loi jabi. Sai, moikhan ena uthai loi jaise, sabi. Sabi, niche te ekta bi, kiba ekta khuri ekta rakhi ase. To without khuri na, etu khuri na thaki na tu etu dhalibo na paribo de. Tai la niche te tokta khan na khuri khan rakhi ase. Etu rakhi na ena thakai ase. Ena thakai ase tu olop norom pai jai. Nohoile tu direct manu para uthai kena tu jabo na paribo. Dangor ase, ghor ase. Etu video tu loa tu olop horu dikha la ase, bishi dangor ghor ase. Hoile bi niche te tokta khan aro khuri khan na, ghas khan kati kena, bamboo khan ena rakhi kena thakai ase, olop slip pa jai. To etu ekta technique ase, ama Naga manu la na. Sabi, ama Naga Konyak, ama khan kina ghor loi jai. Etu video bana tu short video ase, hoile bi olop apni khan para etu janibo dibi koina apni khan opor te janai dia ase. Etu dhora manu bishi nalage, 10ta manu thakile hoise, ena aram para pari jabo. To apni khan bi bishi manu bi ena kuri, Naga manu khan tu, aro najana manu khan bi etu sai na kuribo paribo. Aro ajikali tu bishi bhag ama Naga manu hoile bi youth khan tu niju bosti te kam nokori, society logote kam nokori, alag alag khan logote nathaki, out te, Nagaland out te, aro town te bishi manu ena niju niju la education khatam nimite ena thaki. Hoile bi ek din tu youth khan hoile ami khan tu, apni bi bura hobo, apni bi ekta baba hobo ek din tu. To ghor te horu moru ghor banam de, murgi ghor, gahori ghor, kacha macha ghor banam de, aro kina uthabo mon jai, kina kuribo mon jai tu, etu aji moikhan para kora ke, etu ke sai kena apni khan bi enaka kuribo de koina etu bi janai dia ase. Sabi, etu age te ghor la back side te thakishe, taru age te hoi jaishe. Moi bi etu la video phone lobo napare, moi bi thakai ase, moi bi tani ase, etu para moi bi olop half half hoile bi apni khan opor te dekhai di ase. Niche ke thaka te tu opor te ani ase. Sabi, opor te loi jai ase, age te niche te thaka ase, etia ghor bahar te pahunchi ase. Ena moi bi olop majo majo te moi bi etu ke thakai thakai na olop highlight kuri di ase, sabi. Thakai thakai na sai, etia bahar loi jai ase. Goal thai bo ya, goal thai na abo. Final ma four goals thai na ya. Tai last te aise. Cold drinks duita cup. Last te, tai last te. Tai kam na kor na. Tam. Yo, yo, ha. So guys, sabi, taru thakai kena khotom hoise, sabi, niche te thaka tu, sabi, etu side para tu thakai thakai na ani na etu side te bahar te rakhibole pari ase. Bishi takot ase de, mota khan tu, ama Naga manu khan takot bishi ase. Sabi, etia tu back side te khotom hoina kun manu jabo jai ase. Yate thakai dise. To etia tu bana toh shuru hoi ase. Etu bandi kena last ke pata ekta pata lagai dibo. Hoile moi sob dekhabo naparo, moi bi kam kuro, etu karne eman he moi short ekta dekhai di ase moi.